klass on julge ja tuleb lavale. Nemad peaks esitama jõulud üksinda kodu. Tulevad ka jõulud. Oh, 8. maist. Kõik liigutused näitavad, et tegemist on 8. klassi. Pool võit läks ära. Et meie siis loodame jätkata nii kõrgete ja ülevate teemaga nagu just eesinevad siis ja nii edasi. Reidi! Jaa! Kaastan klassi performance, kava, jõulud üksi kodus. Alapealkiri noore kunstniku kirgastumine postsürrealismis. Kätte on jõudnud jõuluaeg. See on aeg, kui iga noore kunstniku hing nõuab vabadust, et tuua läbi loodavate täieste surematust. Lahkuja kodust, o vanem, o ema ja isa. Andke vabadust mu hingele, o vennad ja õed. Tahan luua teose, mis mind ajas surematuks muudaks. Tahan olla messiaks maailmas, kus valitseb laiskus ja mandunud rahulolu. Soovin muutuda läbi vaimupärandi rahvaste intellektuaalseks päästjaks. Nii mõtles ja kõneles noor Saimon. Inspireerituna Picassost, mõjutatuna Duchampist, hingestatuna Süvingust, vaimustatuna Klimtist ning lummatuna Stravinski muusikast hakkas noor kunstnik maalima. Ta töötas ja töötas. Möödusid sekundid, minutid ja tunnid, sulades nii ühtseks ajamassiks. Iga pintslitõmbe järel sai üha enam selgemaks, et vast sündiv taies saab olema uue kunstigeneratsiooni a prioriks. Tulemus rabas noor kunstnik. Esmane emotsioon purustas kõik endised tavud kunstimaailma alusvundamendis. Enam polnud aega tagasi pöördeks. Loodud oli uus paradigma. Ja noore kunstniku jõulude aegne üksiolek kodus muutus aluseks revolutsioonilisele muutusele kunstimaailmas. Kauaoodatud messias oli jõudnud oma rahva juurde. Ja äsja valminud teose pühendab noor kunstnik jõuluvanale ning kingib nüüd teda inspireerinud muusale Merit Süvingule. Aplaus! Tähelepanu, üleandis.